Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. 7 APHLC Foundation Day katalonpon amei along alohi aman pen kachophapon MLA Akhil Gogoi, public athengno along Assam Chief Minister lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan kasorsapon aphuthak BJP workers atum pen pherangke athengno pen ning kangsamse chepaklangpon. Arkoi niphai 21 arni APHLC 7 Foundation Day katalonpon Kumar Tisso pathu aklam along APHLC aparty manpeng pen kachophapon Sibsagar Legislative Assembly Constituency MLA Akhil Gogoi, public athengno kali kalang Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma alanglitum aphan kehang kasarlangpon aphuthak BJP party workers atum pen ning kangsamse chepaklangponsi pherangke amei ingniponlo. Pherangke amei along pen BJP spokesperson Laichan Engleng lapen alangliri asangho atum pen MLA Akhil Gogoi aphan kejongdun ahok nangli Karbi Anglong arat akar-i Articles 244A aphuthak kachesong along Raijor Dal asong pen chedondun pu party resolution doma? Jongsi do pulote pi apotsi JACAS a-movement ahut nangdodunjoi? Jongsi Raijor Dal aparty pen Articles 244A aphuthak resolution do pu cheklang thekthe pen ladak kalili kalanglang Karbi Anglong arlo Hemprek kangthim kehang atum aphan aphuthak kepaphuk asai nangklemdundedet nangji. Lapen Karbi Anglong arat akar-i Hemprek kangthim aphuthak nangchedondun pulote Assam Assembly along pi apot ningjedun haihedetlo puta Engleng asangho pen karju pedopo. Lapen JACAS movement ahut Assam angkangpi hur kechodut ahut All Assam Opposition Party pen Karbi Anglong akemang Hemprek kangthim aphuthak chedondun pu kaningjeji kali. Nangchedondundesi All Assam Opposition Party abe alongsi kedodun abangphulo. Tangte ladak Karbi Anglong along vangsi Articles 244A kehang nangchedondun puke amo kevangvinei alamlo puta jongpo. Lapen Karbi Anglong ke Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ATM pu kaningjepon ke chokche. Athe Akhil Gogoi inut kethekser pu kachekrongset methang akamatha chepangcho thekthesi ningjetap varet ke chokche. Nelitum jongpon me mane osomar propra le lapuson principle kave alam kaningjetap ason mandet. Tangte alangli manpeng kedo abang pule thangnat angkur kave alam pensi kaningje puke nelitum Karbi Anglong Bharatiya Janata Party workers atum ning kangsamse chepaklangpo. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Autonomous ষ্টেটৰ প্ৰতি আৰ্টিকল 244A ৰূপায়ণৰ ক্ষেত্ৰত তেখেতৰ সম্পূৰ্ণ সমৰ্থনৰ কথা তেখেতে উল্লেখ কৰিছে। তাত আমি আদৰণি জনাইছোঁ, যদি সঁচাকৈ। কিন্তু মই তাৰ আগৰ কথাখিনিত ক'ব লাগিব, অখিল গগৈ আজি যদি ইণ্ডিভিজুৱেল, ব্যক্তিগত হিচাপে যদি তেখেতৰ বক্তব্য ৰাখিছে আৰ্টিকল 244A সমৰ্থন, তেতিয়া ক'বলগীয়া নাই। যদি অখিল গগৈ পাৰ্টি হিচাপে, ৰাইজৰ দল হিচাপে যদি তেখেতে কৈছে, তেতিয়াহ'লে তেখেতৰ পাৰ্টি ৰেজলিউশ্যন আছে নেকি, প্ৰস্তাৱ আছে নেকি যে পাৰ্টিত আমি সম্পূৰ্ণ অট'নমাছ ষ্টেটৰ কাৰণে সমৰ্থন কৰিম বুলি আছে নেকি? আৰু যদি নহয়, তেতিয়াহ'লে ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ ভাষণ দিব, কাৰ্বি নন কাৰ্বি মাজত বিভাজন কৰাৰ, আৰু আনফালে যেতিয়া বিধানসভাত যাব তেখেতে, আজিলৈকে মই দেখা নাই যে অখিল গগৈ কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰতি, অট'নমাছ ষ্টেটৰ প্ৰতি তাত বিধানসভাত উত্থাপন কৰিছে, তেনেকাতো দেখা নাই। বৰঞ্চ 2013ত যেতিয়া জাকাছ নামত যেতিয়া আন্দোলন হৈছিলে, তেতিয়া কিন্তু তাত ষ্টেট দিব নালাগে বুলি অখিল গগৈ তাত all opposition party যেতিয়া দিছিল, অখিল গগৈও তাতো আছে। তাৰমানে ষ্টেটটো দিব নালাগে বুলি অখিল গগৈ তাতো আছে। মানে ডুৱেল যিটো মেইনটেইন কৰা, গভমেণ্টৰ জেগাত বিৰোধিতা কৰিব, ষ্টেট দিব নালাগে, পাব্লিকৰ ওচৰত কাৰ্বি আংলঙত আহিব, অট'নমাছ ষ্টেট দিব লাগে। তো এই কথাটো নিজকে স্থিতিটো স্পষ্ট কৰি দিয়া ভাল। যদি দ্বিতীয় কথা তেখেতে কৈছে কাৰ্বি আংলঙৰটো মানে আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰৰ ATM, সন্মানীয় আমাৰ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা চিফ মিনিষ্টাৰ ছাৰৰ অট'নমাছ কাউন্সিলতো ATM বুলি যিটো তেওঁলোকে আখ্যা দিছে, বক্তব্য ৰাখিছে, ক'বলৈ গ'লে লাজ খাব লাগে বুলি ভাবিছোঁ, ক'ব বিচাৰিছোঁ। কিয়নো যদি কোনোবা ল'ৰা এজনে কৈছে, কোনো চালি জাৰি নোচোৱাকে যদি কৈছে, এছেচমেণ্ট নোহোৱাৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে কৈছে, তেতিয়াহ'লে ভাল লাগে। আমি আশা কৰিছিলোঁ অখিল গগৈৰ প্ৰতি যে তেখেতৰতো এছেচমেণ্ট আছে, সমগ্ৰ অসমৰ কাৰণে কাম কৰাৰ কাৰণে তেখেতে এছেচমেণ্ট আছে বুলি আমি ভাবিছোঁ। কিন্তু এইবিলাকৰ বক্তব্য ৰাখি পেলাই আমি অনুমান কৰিব পাৰিছোঁ তেখেতে মনোভাৱ আছে, ঠেক মনোভাৱ আছে তেখেতৰ, সৰু এটা মনোভাৱ লৈ পেলাই সেইকাৰণে অখিল গগৈ পাৰ্টিটো আজি দিনক দিনে মানুহ কম হৈ আছে। সেইকাৰণে অখিল গগৈ পাৰ্টিটো আজি অল অপজিশ্যন পাৰ্টিটোতো তাতো তেওঁ মানে থাকিব নোৱাৰা হৈ গৈছে আজি সেইবিলাকৰ ইগ'ৰ কাৰণে। তো আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ, যদি ATM হয় কাৰ্বি আংলঙত, তাৰ আগত কাৰ্বি আংলঙত কি ৰাস্তা অৱস্থাত আছিলে, আজিৰ দিনত কি ৰাস্তা হৈছে, অলপতো কওকচোন যে আগৰ তুলনাত আজি কাৰ্বি আংলঙত অলপতো পৰিৱৰ্তন হৈছে, অলপতো ক'ব দিয়ক, অলপতো তেওঁলোকে নিজে চাই পেলাই কিছুমান ক্ষেত্ৰত ক'ব লাগে, বিৰোধী দল হিচাপে, বিৰোধী সংগঠন হিচাপে ক'ব লাগে, কিন্তু কিছুমান ক্ষেত্ৰত যে ভাল কাম হৈছে, সেইখিনি ক্ষেত্ৰতোতো তেওঁ অলপ ৰখাটো ভাল বুলি আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ। Serlongjar Baptist Church along pung 53 aphan Nijang Karbi Baptist Association Thihek pen NJKBA pen nithom apharman ningkan esek ameipi mesen pen kedeng kechunpon. Labangso NJKBA ningkan esek ameipi abha aphan Bible athepi kejongpon ili thurak kimlonang Nehemiah angdeng 2 pen 18 an. Bangso athepi enponsi Nijang Karbi Anglong Baptist Association NJKBA ningkan esek ameipi along hastro kangthir Arnam alam chethan chimumpo. Nijang Karbi Anglong Baptist Association ningkan esek ameipi mei charipon atum Mr. Joyram Ingti, Vinis Tissopi, Mr. Arkoi Tisso, NJKBA YD, lapen ke Hobha President Mr. Nimrod Teron, NJKBA, alanglitum pen ajoksi bangso amei esek mei charipo. Mei kecheng pen kejut an Arnam ahirjume kedoji aphan Mr. Peter Teron, JBC, alangli pen ajoksi Arnam ahirjume hangpo. Lapen bangso ajaimek along aluhi kapachinipon lake Serlongjar Baptist Amondoli keja atum pen ajoksi than pachinipon. Bangso ajaimek esek NJKBA YD atum pensi jumisen lun cheto mate choir kachetong arat do-an aphan parjupon. Adunthu bangso ajaimek esek Arnam aphan kero karcho mate praise and worship Akash Bey pen japonsi kachetong arat do-an aphan lun pen aning parungpo. Jaimek along akenangsotnei Arnam alam ili thurak kimlonang Nehemiah angdeng 2 pen 18 pensi thanbang Reverend Davidson Ingti pen than pajirmiponsi NJKBA along kedo-an lapen angtan pen mate Christian kalilang kachetongdun arat do-an aphan than mumponsi bangso ajaimek mesen me-et pensi pechunponlonglo pusi tirikam atum pen pachinipo. Serlongjar Baptist Church along ningkan esek ameipi kapedo ahut botor bokanta mesen lapen sorkar pen mesen atovar kasemarpi pen ajok sarpi sarpo riso ejang aklim angphar atum chetongdunsi Arnam aphan kangduk kardom ajaimek do-an mesen pen pechunpo. Hamren pen nangkelo abirta Bhaskar Rongpi report, Karbi Anglong News Channel. Arkoi niphai 26 apharman road safety ajaimek Kheroni Police Station atum paterpi ponsi Kheroni Higher Secondary School lo kacharli osomar atum pen road safety procession asai kedeng ponlo. Nijang Karbi Anglong keparlo Kheroni Higher Secondary School student atum Arkoi niphai 26 apharman road safety ajaimek Kheroni Police Station atum pen paterpi ponsi armu checheng asai klem ponlo. Arkoi achiklo niphai 22 ningkan 2025 arni adap porphai sirkep malom pen Kheroni Higher Secondary School student, teaching staff lapen Kheroni Police atum pen paterpi ponsi ongdung armu checheng ponsi road safety ajaimek dengpo. Non kevangji niphai 26 mate 26 January Republic Day apharman road safety nangji pu athepi en ponsi Kheroni Higher Secondary School pen Daily Bazar an flag banner ot ponsi armu chechengpo. Kheroni Police Station Officer in charge pen jaimek deng ponsi school kedun a-osomar atum pen kaike sitame kejokvan kelongji aphansi road safety ajaimek deng ponlo. Kedamtang chiklo ejon sose aphrang bike motor kachingkoi ajok Kheroni Police Station angkang ongdung atum apran dam nanglo. Lasi kevangjilang apor ahut gari motor kevek kapachereji aphan Kheroni Police Station atum penta kelang kacharidunji aphan Kheroni Higher Secondary School Assistant Teacher pen choningri pon pherangke athengno. Kheroni pen nangkelo abirta Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. গণৰাজ্য দিৱস সমাগত। সমাগত। তাৰ প্ৰাকখনত দেখিবলৈ পোৱা গৈছে যি পথ সুৰক্ষাৰ যি এখন বেনাৰ লৈ আপোনালোকে স্কুলীয়া ছাত্ৰ-ছাত্ৰী লৈ সমদল উলিয়াইছে। হয়। কি ক'ব বিচাৰিব আচলতে? এইটো খুব ভাল পদক্ষেপ। আমাৰ খেৰণি আৰক্ষী নিৱেশৰ তত্বাৱধানত আমাৰ আৰক্ষী বিষয়াসকলৰ আৰু আমাৰ খেৰণি উচ্চতৰ মাধ্যমিক বিদ্যালয়ৰ শিক্ষকবৰ্গ আৰু ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলে আৰু এইটো এটা সমদল উলিয়াইছোঁ ৰাস্তাত, যাতে আমাৰ পথটো সুৰক্ষা কেনেকৈ আমি ৰাখিব লাগে আৰু পথটো সুৰক্ষা ৰাখিলে আমাৰ বিপদ আপদ নহয়। আৰু ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকল স্কুললৈ আহোঁতে সেই পথেৰে আহিব লাগে আৰু ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলে কেনেকৈ আহিব লাগিব, কি কৰিব লাগিব, সেই সকলো সম্পৰ্কে জ্ঞান আহৰণ কৰিব পাৰিব ইয়াতে। আৰু এই পথ সুৰক্ষা দিৱসৰ লগত সংগতি ৰাখি অহা 26 জানুৱাৰীত আমাৰ গণৰাজ্য দিৱস আহি আছে। আৰু গণৰাজ্য দিৱসৰ আগে আগে আমাৰ এই যিটো খেৰণি আৰক্ষী নিৱেশৰ তৰফৰ পৰা যিটো পদক্ষেপ লৈছে, যথেষ্ট প্ৰশংসনীয় আৰু ভাল লাগিছে। আমাৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলেও উপকৃত হ'ব, ইয়াৰ পৰা জনসাধাৰণ উপকৃত হ'ব আৰু এটা ভাল পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰিছে বুলি মই ভাবিছোঁ। কিমানখন বিদ্যালয় আচলতে ইয়াত সহযোগ? নাই, এতিয়া অকল আমাৰ খেৰণি উচ্চতৰ মাধ্যমিক বিদ্যালয়ৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীয়ে আছে। যোৱাকালি আমাৰ গুণোৎসৱ পাৰ হৈ গৈছে, গতিকে আমাৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰী এবাৰ আজি অলপ কম আহিছে। আমাৰ অকল খালি খেৰণি উচ্চতৰ মাধ্যমিক বিদ্যালয়ৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলে আছে ইয়াত। দেখিবলৈ পোৱা গৈছে ইতিমধ্যে প্ৰায় এই কিছুদিনৰ ভিতৰত বা কিছুদিনৰ, হয়, এইকেইদিনতে দেখিবলৈ পোৱা গৈছে ব্যাপক হাৰত আচলতে যি দুৰ্ঘটনাৰ সংখ্যা বৃহত্তৰ খেৰণি অঞ্চলত সংঘটিত হৈছে। আচলতে আপুনি কেনেকুৱা ধৰণৰ আহ্বান কৰিব ৰাইজক, যাতে গাড়ী যি ইয়াত চলি আছে, গাড়ী মটৰ, তাক লৈ কি আহ্বান জনাব? এতিয়া মই বিশেষকৈ আমাৰ বিদ্যালয়ৰ প্ৰায় 600 ছাত্ৰ-ছাত্ৰী মোৰ বিদ্যালয়ত পঢ়ে। এই 600 ছাত্ৰ-ছাত্ৰী নিজৰ নিজৰ খোজকাঢ়ি আহে, বহুত দূৰৰ পৰা এই ৰাস্তাটোৰে আহে। আৰু কিছুমান দেখা গৈছে যে আমাৰ জনসাধাৰণৰ যিখিনি উশৃংখল বুলি ক'ব লাগিব, যুৱক কিছুমান আছে, উশৃংখল যুৱক সমাজে গাড়ী চলাওঁতে কোনো নাচায়। আৰু আমাৰ স্কুলৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলে বহুত আহতো হৈছে অলপ দিন আগত। গতিকে মই জনসাধাৰণক এইটোৱে আহ্বান জনাওঁ যে ৰাস্তাটো আমাৰ সুন্দৰ হৈছে, ভাল হৈছে, কিন্তু আমাৰ গাড়ী মটৰখিনি যাতে আমি সাৱধানেৰে সৈতে লাহে লাহে আমি চলাব পাৰোঁ, আমাৰ যাতে কোনো জনজীৱন যাতে বিনষ্ট নহয়, ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকল যাতে ক্ষতিগ্ৰস্ত নহয়, তাৰ কাৰণে মই জনসাধাৰণক আহ্বান জনাইছোঁ। আৰু এইটো আমাৰ পুলিচ প্ৰশাসনৰ ফালৰ পৰাও এটা সতৰ্কবাণী, কোনোবা যদি স্পীডত গাড়ী চলাই যায়, তেওঁলোককো এটা সতৰ্কবাণী কৰিবৰ কাৰণে অকণমান দিবৰ কাৰণে মই আৰক্ষী নিৰ্দেশকো মই আহ্বান জনাইছোঁ এই চেগতে আপোনালোকৰ থ্ৰুদি। আৰু এই চেগতে আপোনালোকে যিখিনি সহযোগিতা আগবঢ়ালে, এই গণৰাজ্য দিৱসৰ প্ৰাকখনত আমাৰ পথ সুৰক্ষা দিৱসৰ লগত সংগতি ৰাখি আপোনালোককো সাংবাদিক বন্ধুসকলক মই আন্তৰিক অভিনন্দন জ্ঞাপন কৰিছোঁ। নমস্কাৰ। Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.